Etera i te pene 8. Te mau iʻoa o te feiā i peʻe ia Etera ra, e tō rātou haereʻa. Teie taua feiā matahiapo ra, teie hoʻi te parau i te feiā i haere atoʻa i taua tere nō ʻō ra, mai Papuronia mai, i te hau o te ariʻi ra ʻo Aretehatateta. Tō te mau tamariʻi a Finehata ra, ʻo Teretoma ia. Tō te mau tamariʻi a Itamara ra, ʻo Taniera ia. Tō te mau tamariʻi a Tavita ra, ʻo Hatuta ia. Tō te mau tamariʻi a Tetania ra, tō te mau tamariʻi o Parota ra, ʻo Tetaria ia. ʻOia e nā tamariʻi tamaroa i te taiʻo-atoʻa-raʻa-hia te fānauraʻa, 150. Tō te mau tamariʻi a Pahata Moapi ra, ʻo Erihoenai a Teraia ia. ʻOia e nā tamariʻi tamaroa ra e 200. Tō te mau tamariʻi a Tetania ra, te tamaiti a Iahatiera, ʻoia e nā tamariʻi tamaroa ra e 300. Tō te mau tamariʻi a Atina ra, ʻo Epeta a Ionatana ia. ʻOia e nā tamariʻi tamaroa ra e 50. Tō te mau tamariʻi a Erama ra, ʻo Ietaia a Ataria ia. ʻOia e nā tamariʻi tamaroa ra e 70. Tō te mau tamariʻi a Tefatia ra, ʻo Tepatia a Mitaera ia. ʻOia e nā tamariʻi tamaroa ra e 80. Tō te mau tamariʻi a Ioapa ra, ʻo Opatia a Iehiera ia. ʻOia e nā tamariʻi tamaroa ra e 218. Tō te mau tamariʻi a Teromita ra, te tamaiti a Iotifia, ʻoia e nā tamariʻi tamaroa ra 160. Tō te mau tamariʻi a Pepai ra, ʻo Tetaria a Pepai ia. ʻOia e nā tamariʻi tamaroa ra 18. Tō te mau tamariʻi a Atatata ra, ʻo Iohana a Hatatana ia. ʻOia e nā tamariʻi tamaroa ra 110. Tō te mau tamariʻi hopeʻa a Atonitama, teie tō rātou iʻoa. ʻO Erifereta ia, ʻo Iehiera ia, e ʻo Temaia ia. ʻO rātou e nā tamariʻi tamaroa ra e 60. E tō te mau tamariʻi atoʻa a Pitavai, ʻo Utai, e ʻo Taputa, ʻo rātou e nā tamariʻi tamaroa ra e 70. ʻUa haʻaputu ihora vau ia rātou i te pae pape e tahe tiʻa i Ahava ra. Ruʻi toru mātou i te parahiraʻa i reira, i roto i te fare riʻi ahu. E ʻia hiʻo-haere-hia e au taua mau taʻata ra, e te mau tahuʻa, ʻaita atu ra e tamariʻi nā Revi i te ʻitea-raʻa-hia e au. ʻUa tono atu ra vau i te veʻa ia Erietera, e ia Ariera, e ia Temaia, e ia Erenatana, e ia Iaripa, e ia Erenatana, e ia Natana, e ia Tetaria, e ia Meturama, ʻo nā taʻata rarahi ia, e ia Ioiripa, e ia Erenatana, e feiā ʻite ia. ʻUa tono atu ra vau ia rātou mā te parau ia Ito, e raʻatira nō taua vāhi ra nō Tatifia. E ʻua faʻaʻite atu ra vau i tā rātou parau ʻia parau atu ia Ito, e tōna mau taeaʻe, e te mau Netimini, i taua vāhi ra i Tatifia, e ʻia arataʻi mai rātou i te feiā tahuʻa nō te fare o tō tātou Atua. E nō te hāmani maitaʻi a tō mātou Atua ia mātou, ʻua arataʻi mai rātou i te hōʻē taʻata ʻite, nō te mau tamariʻi a Maheri a Revi, a ʻĪteraʻera, e ʻo Terepia, e tāna mau tamariʻi, e te mau taeaʻe, 18. E ʻo Hatapia, ʻoia, e ʻo Ietaia, nō te mau tamariʻi a Merari, tōna ra mau taeaʻe, e tō rātou mau tamariʻi hōʻē taʻau. E tō teie tīmeni, ʻo tei haʻapaʻohia e Tāvita e te feiā rarahi atoʻa ra nō te rave i te ʻohipa a te ʻāti Revi, e 220 i teie tīnimi. E ʻua faʻaʻite-atoʻa-hia tō rātou mau iʻoa. ʻUa faʻaʻite atu ra vau i te hōʻē haʻapaeraʻa māʻa i reira i taua pape ra o Ahava. ʻIa faʻahoʻi hoʻi mātou i te aro o te Atua, ʻia ʻimi hoʻi i te tahi ʻēʻa maitaʻi nō mātou, e nō tā mātou mau tamariʻi, e nō tā mātou taoʻa atoʻa. Haʻamā aʻera hoʻi au, ʻia ani atu i te ariʻi i te feiā faʻehau, e te feiā puaʻahorofenua, ei tauturu ia mātou i te mau ʻenemi i te ʻēʻa tiʻa ra. Nō te mea i parau na mātou i te ariʻi ē, tei te feiā e ʻimi i te parau maitaʻi ra te rima o tō mātou Atua. Tē vai ra rā tōna mana i tōna riri i te feiā i faʻaruʻe iāna. ʻUa haʻapae ihora mātou i te māʻa, e ʻua ʻimi tō mātou Atua i taua mea ra, e ʻua faʻaroʻohia mai mātou e ana. ʻUa faʻataʻa atu ra vau i nā tahuʻa rarahi 12, ʻo Terebia e ʻo Hatabia, e nā taeaʻe nō rāua tino 10. E ʻua fāito atu ra vau i te ʻārio e te ʻauro, e te mau mea atoʻa ra, ei taoʻa nō te fare o tō mātou Atua, tā te ariʻi e nā taʻata i aʻo mai iāna, e te feiā rarahi nōna ra, e ʻo ʻĪteraʻera atoʻa i hōroʻa i reira. Fāito atu ra hoʻi au i e 650 i te tāreni ʻārio, e te mau tauhaʻa ʻārio ra, 100 ia tāreni, e te ʻauro 100 i te tāreni. Hōʻē tāʻau hoʻi ʻāuʻa ʻārio, taʻi 1000 i te taretona. E piti ʻāuʻa veo ʻanaʻana, mai te ʻauro atoʻa ra te maitaʻi. ʻUa parau atu ra vau ia rātou: ʻUa moʻa ʻoutou nō Iehova e te mau tauhaʻa atoʻa ra, ʻua moʻa atoʻa ia. E te ʻārio e te ʻauro e taoʻa hōpoi-noa-hia ia nā te Atua o tō ʻoutou mau metua nā Iehova. E ara, e tīaʻi i taua mau taoʻa ra, e ʻia fāito ʻoutou i te aro o te feiā rahi tahuʻa, e te ʻāti Revi, e te feiā matahiapo i ʻĪteraʻera nei, ʻia tae i Ierutarema, i roto i te mau piha o te fare o Iehova. ʻUa rave ihora te mau tahuʻa e te mau ʻāti Revi i taua ʻārio ra e te ʻauro e te mau tauhaʻa, ʻua oti i te fāitohia ra, e hōpoi i Ierutarema i te fare o tō tātou Atua ra. Faʻaruʻe ihora mātou i taua pape ra i Ahava, i te mahana 12 i te marama hōʻē ra, e ʻua haere ihora i Ierutarema. Tei ia mātou hoʻi te rima o tō mātou Atua, e ʻua faʻaora ʻoia ia mātou i te ʻenemi i tīaʻi mai ia mātou i te ʻēʻa tiʻa ra. Tae mai ra hoʻi mātou i Ierutarema, e ʻua pārahi ihora e ruʻi toru aʻera. E tae aʻera i te maha o te mahana, i fāitohia ai te ʻārio, e te ʻauro, e te mau taoʻa, i roto i te fare o tō tātou Atua, i te rima o Meremota a Uria tahuʻa. I reira atoʻa Ereatara a Finehata, rātou ʻo Iotapata a Ietua, e ʻo Noatia a Pinui, e ʻāti Revi anaʻe. ʻUa hope roa i te taiʻohia e i te fāitohia, e ʻua pāpaʻihia taua fāitoraʻa ra i reira ra. E te mau tamariʻi nō te pau i hoʻi mai ra, ʻua hōpoi ia i te tūtia tāauahi nā te Atua o ʻĪteraʻera. 12 i te puaʻatoro oni nā ʻĪteraʻera atoʻa ra, e 96 i te māmoe oni, e 77 i te pinia māmoe, 12 te puaʻaniho oni, ei tāraʻehara, ei tūtia tāauahi anaʻe te reira nā Iehova. ʻUa hōpoi atu ra rātou i te parau a te ariʻi ra i te mau tāvana, e tauturu i te ariʻi, e te feiā mana atoʻa i teie nei pae pape. E ʻua tauturu mai rātou i te taʻata e te fare o te Atua. C'était votre lecture quotidienne de la Bible en langue tahitienne proposée par le Centre Média Adventiste, disponible en replay sur cma.adventiste.pf.